Mabuot, malalaoman asin mapinadabang aki. Tugang asin ama sa iyang tulong aki kun iladawan ni punong barangay Elias Bobelas Jr. kan barangay San Roque, Tabaco City an sa iyang 28 anyos na kanguda na aking si Ralph Anthony na napabaretang nawawara mantang lunad kan Panama flag vessel na Prestige Age na pasiring sa Baltimore, USA haling Mexico. Istorya niya, Disyembre 4 kan nakaaging taon kan huring makaoro niya sa cellphone an sa iyang aki. Katunayan na iistorya pa da ni Ralph na napormiter ini sa trabaho asin makakaiba nindang magsilebrar kan nakaaging Pasko. Alagad makalis ang nagkapirang aldaw, sarong mamundong bareta na ipaabot sa inda kan esposa ni Ralph. Actually, maugmahon kami duwa. Kasi finish contract na siya. And na-promote. Kasi yung ano niya, yung barko ninda from Veracruz Port going to Baltimore. So, underway sinda pasiring sa Baltimore. Naguhuron kami na, Papa, pag-abot kong Baltimore, mahalat na ako sa kapitan kung norin ang flight ko pa Pinas. Kasi that's December 4 na horon May. So sabi ko no okay, so ingat sana, sabi ko kang nino biyahe yung Papa. And sarap ngayang good news, Papa, na promote siya from kadete to OS, ordinary seaman. So yun ang may ultimong conversation. Basado sa impormasyon na pigpaabot da kan gobyerno kan Mexico sa pamilya, alas 6:45 nin aga kan Disyembre 5, nakapag-atinder pa si Ralph sa toolbox meeting. Makaliis ang meeting, nagpuo na ining magtrabaho kaiba ang mga ordinary seaman o OS mantang sakay kan nasabing barko na nasa 200 metros na nagtetransportar nin mga high-end vehicle sa manlain-lain na nasyon. Alas 10 nin aga, kan mag 15-minute snack breaks in the Ralph asin kaibang OS. Sigun sa pahayag kan mga pag-iriba kaini, huring nailing ni si Ralph pasiring sa direksyon kan sa iyang cabin. Alas 10:20 nin aga, siniri pasubot kan sa iyang pag-iriba si Ralph sa iyang cabin alagad wara da ini duman. Hasta sa pagpatak nin alas 5 nin hapon kan i-report na kan sa indang pag-iriba sa barko ang pagkakawara ni Ralph. Duda kay ni si punong barangay Elias. Nagtutubod siya na may kapabayaan asin foul play na nangyari. Not finish contract. Pauli ka na. So nataka pa man maisip malampaw ka sa barko na samantalang tapos ka na. Oo. Ikaduwa na promote ka. So ito ang medyo makulog sa parte mita nata arog ka ito sa indang implication na naglukso sa aki ko. So siyempre makulog sa parte ko bilang ama. So kaya naghahanap kami justice talaga. Nangapodan man ang pamilya sa gobyerno na lugod matabangan sinda na mapadali ang paghahanap kay Ralph na haros sarong bulan ang nawawara. Ang pangapodan ko kayan, lalo na nakaabot naman ini sa tuyang mahal na presidente, na sana kung ini man na sitwasyon talagang iyon na iyan ang kan aki ko, accepted na iyan, and sana dahil na mangyari duman sa iba pa. Sigo naman sa opisina kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol, maigutan sa indang pinagigibong koordinasyon sa Manning Agency para sa magkakanigong disposisyon na may kinaaraman sa pagkakawara ni Ralph. Protocol po ng office, nidirect po namin ito ma'am sa ating mga manning agency nila po, yung concern. Kasi sila po may jurisdiction over the seafarers po ma'am. And then, yun po, awaiting pa rin po kami ma'am ng updates regarding doon sa request ng family for immediate disposition doon po sa case, for intervention doon po sa investigation daw. Mientras tanto, nakatalaan man na magbiyahe sina punong barangay Bubiles paluwas sa nasyon, nga ni personal na mabisita ang pinagtatrabahuan na barko ni Ralph asin maiuli na ang mga gamit kaini. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Lubea.